Azul fell-awen, merḥba yes-wen, akka d-terzam yid-neɣ tadwilt-agi n lexbar taḥlil musique, d Muḥend Naɛli n Faḍma yid-wen tameddit-agi. Alwihat n 5 n tmeddit ass-agi deg Iɣil Uqaciḍ di temdint n Tala n Luru i yeḍran d yiwen ubaxix, mačči d ayen yessefraḥen i wass bu sin di Remḍan. Areporter Muḥ Ɛli bu tkamyunt yid-wen. Di la gare Lɛemru Bali, yiwet la cocotte yettawin les voyageurs si temdint n Lestak ɣer wilaya n Ccerba, teffeɣ i tqenṭert n spaghetti, texdem l'accident, tecɛel deg-s tmes. Anda mmuten 18 ifenǧal akked 11 ferciḍin, rnu ɣer-s daɣen blessés n lkisan, hnan di ttbiṭar, pâtisserie d lḥerra n ṭerran mačči d kra. Ma d 25 iḍebsiyen, hnan di ttbiṭar n Camembert n temdint n Leɛdas, ixaṭer di tmurt-nneɣ ur sen-zmiren ara. Docteur Aɣenja, laboratoire ufrijidir, asutur d kaṣrun, ma zemren ad fken idammen i ṛwa lkisan-agi n ṭerran i wakken ad d-ḥlun tarwiḥt-nsen s lɛejlan. Ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-ileḥqen ṣṣbeḥ-agi si ttbiṭar n Ṭumaṭic, tlata tebwaḍin icemmek sufɣen tarwiḥt ad fell-as d-ilaɛfu Rebbi, tanṭelt-nsent ad d-tili azekka di tmeqbert n Baqlawa. D acu n ssebba n twaɣit-agi? D acufur n l'ouvre-boîte ur s-ixdim ara le flanc moteur. Tura atan di lḥebs n Kawkaw, axxam n ccreɛ Ugufriḍ, iḥkem fell-as ṭṭul leɛmer-is. Ma d gma-s, Tirbuc, teṭṭef-as lavuka n Zennabiya, le procureur n Lambargarin yeggumma ad iqbel ṛṛay am wagi. Tamdint imechuren s waṭas, tamdint yettwassnen aṭas, tamdint n Lqelb Belluz, tewwet-itt zlezla, yeglan s lmut, 900 tkermusin deg 500 iniɣman, 400 talaf i uẓapaḍi yeqqimen bɣir tanezduɣt. Yiwet lbumba teṭṭerḍeq ṣṣbeḥ-a di l'université n Čekčuka i d-yeglan s lmut n 85 iḥemẓiwen akked 69 n tjilbanin, 64 n yibawen d imejraḥ, 87 tubyanin d icikti tuftufin ara maḍi. Sin ixeṣṣren-agi plasin ibumba ṭṭfen-ten, yiwen qqaren-as Lhrisa Caɛban, wayeḍ Amayunaz Ferḥat. Ad wen-d-nefk numéro n tilifun, ma bɣan ad ssiwlen ɣer Croissant Rouge Lbaṭaṭa, nnefṣ n 0, icḍeḥ 14, imyareb 22. D wagi i d isallen n wass-agi, neǧǧa-ken di talwit ar timlilit. Tanemmirt. Tanemmirt.